Umgodi weChrome iLanxess ibagxothile abasebenzi bayo abayi-165 abamisa ngxi ukusebenza bahlala emathunjini omhlaba iiveki ezintandathu kumgodi ose-Rusternburg eMntla Ntshona. Abasebenzi baxelelwe ngesisigqibo emva kokuba bephumile ngaphantsi komhlaba. Abasebenzi nabavakalisa ukuba baza kuphuma kuphela xa izidingo zabo zihlangabeziwe inkampani yalo mgodi. Babongozwe ngumbutho abasebenzi mgodini i-NUMSA ekubeni baphumele ngaphandle. Kwiyure nje ezimbalwa ngaphambi kokuba zime ngxi iintshukumo kweli jikelele ukunqanda ukunwenwa kwentsholongwane yecorona, abasebenzi ababalelwa ku-165 bomgodi weChrome iLanxess bazibone bephelelwa ngumsebenzi. Aba basebenzi bangenela uqhankqalazo olungakhuselekanga iiveki ezintandathu behlele emathunjini omhlaba. The company yesterday completed its dismissal process of 165 strikers following the unprotected strike of NUMSA at its mine in Rusternburg. This follows failure to adhere to the High Court, ordering NUMSA on the 10th of March to comply with the Labour Court interdict. Nangona begxothiwe aba basebenzi bathi abazuphela mandla. The situation underground was too bad. Sometimes we sleep without food. Sometimes even to wash ourselves, our body, we are suffering. Umbutho abasebenzi mgodini i-NUMSA ithi bekungekho lula ukucebisa aba basebenzi ekubeni baphumele ngaphandle. Lo mbutho uthi uzawucela umngeni kwisigqibo esithatyathwe yile nkampani. We don't know how did he come to that number, but as things stands, we are going to challenge the dismissal. Aba basebenzi bagxothwe bengakhange bahlawulwe neveki ebebengasebenzi ngazo, nanjengoko umthetho usithi no work no pay. Aba basebenzi babetyhola abaphathi bomgodi ngorhwaphilizo kwanokwala ukugxotha omnye wabaphathi ojongene nezityholo zokuxhaphaza wasetyhini ngokwesondo.